Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah, amma ba'du. Yang sangat saya muliakan para habaib, para ulama, para masyayikh, para asatid, para tokoh masyarakat Madhurâ, ngghi. Wabil khusus Janab Al-Karim Al-Habib Idrus Al-Muhdar, wal Habib Syaikhan Al-Habsyi, Habib Yahya Al-Kaf, dan juga Habib Labib Assegaf, bân para habaib sè laèn, bân sadhâjâ para ulama, para masyayikh, wabil khusus para ulama, para masyayikh, wabil khusus sahibul bait Al-Mukarram akhina fillah walillah Gus Tamim bin Yai Hamzah, yang mudah-mudahan beliau senantiasa èparèngè sehat wal afiyah fi taatillah. Bân sadhâjâ jajaran panitia, satgas, banser, multimedia, bân sadhâjâ muslimin, muslimat, ngghi. Bânnya'an muslimat sè rabu rè, Pak, ngghi. Ompo' dhusa', lo. Insyaallah. Ngghi. Mon sè lakè' bânnya' sè lako. Mon sè binè' rabu. Tapè meskipun bânnya'an sè binè' sè rabu, para tarètan, sè manfaat ro insyaallah sè adâ' rèya. Karna ghulâ ngabâsaghi, orèng wal-juwal molaè ghellâ' kalèlèng neng dissa' tok. Sè lè-mellè bâgiyân budi tok. Ghulâ lèbât ghellâ' bâdâ sè jur-ngojur sokon bârâ. Padahal ghi' ta' molaè acara rè ghi'. Ngghi. Molodhân ghi' ta' neppa', ghi' ta' neppa' magong kana la jur-ngojur bârâ tarètan. Ngghi. Napa nyamana? Napa? Oke. Bâdâ sè mamondur bisa? Jhâ' èangka' berrâ'. Nè' binè' masè bânnya' rè ta' patè manfaat rabu, Bu, sampèyan. Palèng sè manfaat 20%. Sè 80 ro bânnya' sè kopok, Pak. Mon nè' binè', enten rè mon neng Probolinggo, mon neng dinna' kan ya padâ bhâi ngara bârâ tarètan. Arapa dâ' iyâ, Habib ceramah, kiyaè ceramah, neng dissa' apa sè ta' kakan, Pak? Dhâggi' èsson sè ghellâ' matè, èghâbây alasan ka lakèna. "Habib ceramah apa bâri'?" "Ano, ghellâ' neng Gus Tamim." "Ta' ngèdhing, èssonna matè." Padahal matè ghun sakejjhâ' bârâ tarètan. Pon, ghi, enten, Bu, ghâjâ', Bu, malar moghâ rabun sajâ, napa? Rabun panjhennengngan sadhâjâ mudah-mudahan mendapatkan barokah dari almarhum Kiai Hamzah, dan juga mudah-mudahan sadhâjâ hajhâddhâ sampèyan èkabullaghinah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ta' langkong toju', para tarètan, toju' bâbâ jhâ' korsèna tadâ'. Mon manjheng ghulâ ghi' katondhu, ghu-lagghu rè bâjâna tèdung, para tarètan. Alhamdulillah, pojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ sareng ajunan nèka bisa menghadiri salah satu, napa nyamana, kegiatan yang penuh dengan keberkahan, yaitu haul dari almarhum almaghfurlah Kiai Hamzah. Kaulâ enga' bârâmpa taon sè bilâ'na ka samalem haul, yâ. Èngghi. Ma' èobâ ghu-lagghu rèya, arapa? Tako' ojhân. Jhâ' bânnè bujâ sampèyan. Tako' kaèng. Èngghi. Kita bisa hadir pada pagi ini, para tarètan, karena taufik minallah Subhanahu wa Ta'ala. Laula taufik majtama'na. Mon kaulâ bi' sampèyan ta' èparèngè taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra bisa apolong. Rèbek bi' kalakowan, rèbek bi' urusan, rèng-sabhârâng, para tarètan. Ta' èngghi, Pak? Kèng ghâllu. Arè mon ta' ngangghuy jhâm, talèbât dhâggi', para tarètan. Tako' kol 1 Kè Muslim rabu, kan 3 jhâm kaulâ ceramah nga' rèng ghilâ, Pak. Kowat sampèyan ngèdingngaghi ceramah 3 jhâm? Hah? Kowat? Sampèyan kowat? Bo ghilâ kabbhi rèng-orèng. Molèya engko'. Laula taufik majtama'na. Mon bânnè karna taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra bisa apolong, Pak. Mangkana èdhâbuwâghi sareng para ulama, nè'mat sè palèng rajâ rowa, para tarètan, "Inna a'dhama ma nazala minas sama'i ilal ard at-taufik." Saongghuna nè'mat sè palèng rajâ sè èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri langngè' ka bhumè, èngghi panèka nè'mat sè nyama nè'mat taufik. Bâdâ nyama taufik è lakè' rè bâdâ? Dimma, dimma? Dimma? Masè bâdâ, ta' kèra ngacong tako' èco-koco. Bo, ma' celleng, iyâ. Saongghuna nè'mat sè palèng rajâ sè èpatoron dhâri langngè' ka bhumè èngghi panèka nè'mat sè nyama nè'mat taufik. Bânnè dhunnya. Orèng dimma dinna' rè? Sudan. Hah? Hah? Madhurâ? Mara bâghenna, eh. Karang Mengga, èngghi. Orèng Norejjo rè sakecamatan rè palèng bânnya' para tarètan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala teppa'na ollè dhunnya. Pasar rammè, puh. Èghâbây 100, alhamdulillah rammè pasar, alhamdulillah. Dhâghângan laris, alhamdulillah. Sabâ paju larang, alhamdulillah. Èngghi. Karena memang èangghep dhunnya tok. Mangkana orèng dinna' rè mon la dhunnya sè kennèng, sompek sè bânnya'. Empèyan onèng bib-habib è kèyaè sè bânnya' tamoyya. Aro tamoyya kabbhi sompek kabbhi, Pak. Ghulâ ta' noro' ngrassaè nyamana, noro' ngrassaè sompekka. Empèyan sè kredit, para' bâjâna majâr, kadhâng ka roma, "Bib, dâ' remma rè, Bib, arapa?" Lagghu' bâjâna majâr ta' andi' pèssè, bu ma' dâ' enna' bâ'na. Jhâ' ko' ta' noro' nompa' sepèdana. Mènta aèng, Bib, bu ma' sè èberri' aèng 2 galon paghun ètagi sampèyan. Mon la urusan dhunnya, buru posang para tarètan, sapè èlang, bi' sapè èlang, bânnè entar ka polisi mangkèn, Pak Habib perrèyan kèya. Ghi, jhâ' masè ghulâ pernah kehilangan sepèda, para tarètan, padâ, Pak. Ghi. La nèka bânnè nèka, para tarètan, bânnè dhunnya bânnè, bânnè empèyan nèka èparèngè nè'mat sè bânnya', manabi bânnya' katoronanna ghi bânnè nèka. Bâdâ orèng senneng mon katoronanna bânnya'. Itu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè bânnè nèka sè partama, Pak. Kèng malar moghâ sè bânnya' katoronanna, malar moghâ dhâddhi katoronan sè soleh soleha. Amin ya rabbal. Nikmat yang sesungguhnya, sè palèng rajâ, sè palèng hebat, èngghi panèka mon bulâ bi' sampèyan èparèngè Islam, iman, èpasamporna kalabân nikmat taufik, bisa abhâjâng, bisa apasa bulân Ramadan, bisa rabu ka majlis-majlis hol, majlis-majlis dzikir, enga' pagi mangkèn, alhamdulillah. Hikmana rabu ka majlis enga' mangkèn nè bânnya', Pak. Selain nyarè barokah, nyarè rahmat, ngonjhâng rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer sala sèttongnga jhughân meneladani Sohibul Hol, arapa beliau nèka ma' bisa èholèn, èrabuwi rèng bânnya' nè anapa. Nèka harus diteladani. Ghi. Beliau diholi mangkèn sè jelas beliau insyaallah termasuk minas solihin, orèng sè soleh. Beliau ngaghungè katoronan sè soleh, insyaallah beliau nèka minas solihin. Bulâ bi' sampèyan nèka rabu jhughân meneladani. Gimana kehidupan beliau waktu masih hidup, bârâmma? Mon ghulâ ta' onèng persis, jhâ' ghulâ bânnè rèng dinna', para tarètan. Ghi, èstona empèyan ngèdhing dâri pasèra'a bhâi carètana ketika beliau, manakib beliau waktu hidup, tèro. Orèng mon manfaat ka orèng bisa èabâsaghi ketika sudah meninggal, Pak. Banyak orang yang, apa nyamana, meneruskan perjuangannya. Banyak orang yang mendoakannya. Banyak orang yang mengirimkan kebaikan kepadanya. Banyak orang yang mengenangnya. Èkennang malolo, Pak. Ngghi. Mungkin ketika wafatnya banyak yang menangis. Arapa? Karena manfaat. Ngghi. Berarti orèng soleh. Nèka tèro. Sala sèttong. Sè nomer duwâ', para tarètan. Insyaallah dhâggi' Yai Muslim bhâi sè bahas manakib, jhâ' ghulâ ta' patè paham ka Yai Hamzah, ta' mennangè. Dan juga Gus Tamim ta' pernah carèta ka ghulâ, para tarètan. Ghulâ carèta tako' ngarang dhâggi', Pak. Dhusa kan, dâ' iyâ. Ngghi. Empèyan red-morèdda kan tao. Pon. Sè nomer duwâ', para tarètan, rabu enga' acara enga' pagi mangkèn nèka. Bulâ bi' sampèyan nèka, para tarètan, mengingat-ngingat orang yang sudah meninggal. Nga'-ngènga'è orèng sè pon sobung omor. Karena orèng sè pon sobung omor nèka, para tarètan, kalau sudah masuk alam kubur, Pak, sudah menjadi putus amalnya. Meskipun seandainya neng è dâlem alam kobhur nè ghi' ngajhi, meskipun neng dâlem alam kobhur nèka ghi' maos Al-Qur'an, maos sholawat, pagghun ta' ollè ghânjhârân, Pak. Karena ada sebagian aulia, orèng sè soleh, ko' manjeng bhâi la. Toju' tamba katondhu, para tarètan, akhèr ngèdhâr, ya. Kèng mon manjeng 10 mennit tok, kan, dâ' iyâ. Mon marè dâ' iyâ, Yai Muslim ghi' ta' rabu, ya ban serrè soro ceramah la, Pak, rèya, Pak. Meskipun orèng pon maso' alam kobhur, para tarètan, dan di alam kubur dia masih membaca Al-Qur'an, masih mengaji, masih membaca napa nyamana, sholawat dan lain sebagainya, tapè mon la bâdâ kobhurân, adâ' ghânjhârânna. Sè bisa ngalir ghânjhârân ghun pèra' dâri tello' karo segghut èsebbhuttaghi hadis Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, duwâna orèng sè soleh, kemudian amal jariyana otabâ èlmo sè manfaat. Empèyan onèng PLTU, Pak? Tao PLTU? Tao? Tao PLTU? Apa PLTU, ro? Neng PLTU, ro, Pak, Paiton, ngghi. Neng bung bârâ'ân, neng palèng pojok bârâ' bâdâ masjid, Pak. Masjid An-Nur, PLTU. Arowa lambâ' para tarètan, neng pojok bâdâ makamma bhuju'. Neng pojok, onèng empèyan. Èbângon, sè bângon orèng PLTU rowa. Lambâ' para tarètan, sè nyamana PLTU nèka mengadakan pelebaran proyek, Pak. Èlèbârraghi tamba ka bârâ', tamba ka bârâ', tamba ka bârâ'. Iyâ napa dinna', empèyan mangkana ta' tao, mangkana segghut pettengngan dinna' rè. Korang tawassul ka PLTU sampèyan. Ngghi, tamba ka bârâ', tamba ka bârâ', akhèrra ghân lokasi masjid mangkèn ro, Pak. Ketika èparata bi' alat berat, ghi, èghâbâyâ bangunan, bâdâ bhungkana beringèn neng pojok ro, sampè' mangkèn bâdâ. Arowa sè èbukka', èangka' ngangghuy alat berat, èangka' ghân nyeddhing ka bhungkana matè, para tarètan. Èangka' polè, ghânyeddhing ka bungkana matè. Bânnè orèng sè matè, alat berat, ta. Messinna ro matè, Pak. Akhèrra èkala'aghi ghârâji sè palèng mapan, èsenso, matè kèya ghârâjina. Marè dâ' iyâ, bâdâ apana kan bungkana rè? Tanya'aghi ka orèng sè ngartè para tarètan, Bu, coba èano bhâi, èabâs. Bâdâ apa neng dinna' rè? Pas bâdâ alat, Pak. Ta' onèng napa nèka carèta bânnè ghulâ dhibi' para tarètan. Tarètan orèng bâ'-lambâ'. Ghi' nototè ghulâ kèng ta' mennangè ghânèka. Diambilkan alat, subhanallah, bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpaonèng para tarètan ketika dilihat pakai alat sè canggih ro, Pak. Ma' ta' la ghellâ' sampèyan, Mas, Mas. Soko cè' kalèn buru dâteng korsè rè. Aman. Polana bâghunjhek nèka para tarètan. Akhèrra, Pak, èabâsaghi ngangghuy alat ghi. Sopè alat ta' onèng napa nyamana para tarètan. Alat itu bisa menembus. Mon èstona para tarètan, meskipun pakai alat tersebut, ndak mungkin terlihat alam kobhur, Pak. Ya ta' kèra. Kobhurân ro bânnè alam kobhur. Paham sampèyan? Empèyan entar ka kobhurân, kobhurân ro bânnè alam kobhur, ro tempatta jasad tok. Tapi waktu itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mungkin hanya ingin memperlihatkan kepada hambanya ketika èabâs, Pak, bâdâ orèng asorbanan, adzikir. Èngghi. Kemudian malamnya juga orang yang meneliti tersebut mèmpè kèya ngabâsaghi orèng bâdâ asorbanan potè adzikir. La ilaha illallah. Sè nègghurè bânnè orèng muslim, Pak. Tanya, "Apa rowa?" "Wah, orèng adzikir. Mon dâ' iyâ neng bâbâ rè bâdâ kobhurrâ orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Akhèr èbângon mangkèn masjid PLTU rowa, Pak, Masjid An-Nur. Ghi. Lah, nèka para tarètan. Sala mon neng PLTU rè, Pak. Ghulâ andi' rutinan neng PLTU para tarètan. Bân arè Kemmès akhir bulan. Ghi. Karo sè ngajhi orèng Sidasi, Pak. Calana'an. Ghi. Ta' enga' sampèyan rè kan model santrè kabbhi rè. Ghi. Adâ' sè nyambi pulpen kan ètong-ètongnga. Rèng PLTU nolès, Pak. Sampèyan masa' kala bi' pegawai-pegawai ro, Pak. Model santrè. Santrè rè biyasa nyambi tolèsan, dhâggi' mon bâdâ faedah dâri Yai Muslim sè manfaat, ètolès. Kan sanèka para tarètan. Ahlan wa sahlan. Nèka rabu pon, Yai Muslim. Ghi, toron ghulâ pon, ghi. Ahlan wa sahlan, Yai. Terus. Nga' tokang parkir sakalè sampèyan. Terus, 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 terus. Mon ètanyaè kèyaè, tanya Habib, "Terus?" "Terserah sampèyan, Bib." "Lah iyâ, terus, terus, terus." Bur malebur, ta' noro' konjhâng. Ngghi. Lah nèka para tarètan, meskipun, lah, enga' ghellâ' ro, adzikir, kemudian pernah terjadi di Yaman. Neng Yaman nèka para tarètan pernah ada salah seorang, mon neng Yaman nèka, Pak, mon kalangan habaib bâdâ kobhurrâ khusus minas sholihin bâdâ nyamana Jambal. Mon bukan dari kalangan habaib ada namanya Furet. Ghi. Mon orèng-orèng bânnè sholihin, maksodda ghi nga' ghulâ bi' sampèyan rèng biyasa, bânnè rèng alèm, bânnè apa, bâdâ kobhurrâ dhibi'. Dan kuburan untuk orang awam itu, ta' enga' neng Indonesia, mangkana ontong sampèyan bâdâ dinna'. Tana bânnya' dinna'. Mon neng naghârâ Arab ro, Pak, ollè 100 taon, ano. Ampon, Mas, bânnya' ghâllu, pon. Nèka Batsar nèka, Masya Allah. Ghi, neng man-kamman khidmana luar biasa. Malar moghâ sehat kabbhi rè, sè dhâddhi Batsar rè. Bânnya' rejekkèna. Amin, Allahumma. Mangkana para tarètan, Ghi, nga' ghulâ bi' sampèyan nèka bâdâ Indonesia, alhamdulillah. Neng Yaman ro, Pak, bâdâ kobhurân, setiap 100 atau 100 sekian tahun èbungkar, Pak. Toman bâdâ kobhurân umum èbungkar. Èngghi. Karena sudah waktunya dibongkar. Tayaqqan bi anna saongghuna sè bâdâ bâbâ ro la tadâ' la, para tarètan. Maksudnya sudah tidak ada, hancur. Tulang belulangnya tadâ' la. Pon sobung, para tarètan, ghi. Akhèrra èbungkar, Pak. Bâdâ sala sèttong kobhurân èbungkar. Orèngnga, "Oh, ma' tamba tello'an, Sat, porè la duwâ'ân tambâi tello'an, rè." Sampèyaghi tello' kerdus, marè ghibâ molè bi' ghulâ. Kennèng ka pandi roma, barokah, èngghi. Nèka aèng barokah sholawat PSBT, Pak, rè, Pak. Barokah Tanggul, rè, Pak. Jhâu dhiyâ. Onèng Tanggul, mbiyan? Hah? Onèng. Semeru ka bâbâ sakonè'. Èngghi. Arè mon ènom kabbhi kan kemmèyan ghulâ, para tarètan. Ngènyè' panitia rèya. Pon. Èbungkar, para tarètan, orèng ju'-toju', Pak. Itu tetep di alam kubur, cuma waktu itu diperlihatkan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ju'-toju', marè dâjâ, "Boh, Cong, ma' èbukka', Cong, totop, Cong." Maca Qur'an orèngnga. Èngghi, totop, Cong, totop, Cong. Èngghi. Ah, nèka, para tarètan. Ya, ya, marhaba, nèka bapa'èpon pulang semua, para tarètan, malar moghâ barokah ghi' pagghun bâdâ kanto. Amin ya rabbal. La tolè dâna' kabbhi la. Jhâ' nèggu, jhâ' ngarasanè Habib, bu, nyaman mon Habib berkata rajâ. Ih. Kaulâ ma' ollè kottha kènè', ya mellè ra, Pak, embiyan. Mon ro ya enjhâng. Embiyan kan nyarè barokah dâna'. Èngghi. Nyaman Habib berri' jhâi engko' enjâ', bâ mellè ra. Pak wal-juwal bânnya' neng budi, wah. Mon Gus Tamim soro nyadhiyâ'aghi embiyan kabbhi, ya bi' bârâmpa jhâi rèya. Èngghi. Pon. Akhèrra para tarètan ètotop. Itu pun meskipun maos Al-Qur'an enga' ghellâ' kassa' atau yang berzikir la ilaha illallah enga' sè neng PLTU ro, Pak, pagghun ta' ollè ghânjhârân, totop sobung pon. Yang bisa memberi ganjaran adalah orang yang masih hidup. "Laulal ahya lahalakal amwat," mangkana èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Mon bânnè barokana orèng sè odi', orèng sè bâdâ alam kobhur ro tamba palang," para tarètan. La nèka. Mangkana sekarang kita napa nyamana? Mangkana mangkèn nèka nga' ghulâ bi' sampèyan rèm-kèrèm ka beliau, bukan karena meskipun beliau orèng alèm, orèng soleh, pagghun senneng mon èkèrèmè, malar moghâ paghi' Yai Hamzah nèka enga' ka ghulâ bi' sampèyan. Amin ya rabbal. Para tarètan sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èdhâbuwâghi sareng Al Habib Muhammad Hasan atau Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail, ghi. "Mani'tana bi amwatihi," sapana orèng sè perhatian ka orèng sè pon sobung omor. Sapa'a bhâi? Ghuruna. Rèng seppona, apa polè rèng seppona? Embiyan nèka, Pak, ghulâ bi' sampèyan nèka. Mon Kèyaè Hamzah ta' kakorangan morèd, èngghi. Kèyaè Hamid Pasuruan, Kèyaè Habib Ja'far bin Sehon ta' kakorangan morèd. Mon rèng seppon ghulâ bi' sampèyan, mon bânnè ghulâ bi' sampèyan, sè adu'a sapa, pas? Tatangghâna. Ha? Majâdi'en. "Mani'tana bi amwatihi bi ihda'idz dzikir," kalabân kiriman dzikir. "Au tilawatil Qur'an," otabâ bâcaan Al-Qur'an, Yasin, èngghi, khataman Qur'an, tabarok, dan lain sebagainya. Awis sadaqah, otabâ sadaqah. Sadaqah mbiyan, Pak. Mon malem Jum'at ro, Pak. Tèro orèng bâ'-lambâ', mangkana orèng bâ'-lambâ' ro compo' ta' patè rajâ, tapè odi'na barokah, Pak. Èngghi. Mangkèn compo' dhung-ghedhung, sepèda Vario kabbhi. Ghi? Teppan akhir bulân, mèrèng cèthagghâ kabbhi para tarètan. Jhâ' kredit. Tèggu rèng bâ'-lambâ' ro, sepèda ta' patè bhâghus, Yamaha 85, nyaman ètoppa'. Ètilang polisi ta' kèra endâ' nèlang. Dhu, rèya, jhâlân, jhâlân, jhâlân. Nyamanan rowa èstona ka atè nyaman para tarètan jhâlân. Empèyan nompa' Vario gaya, tangghâl 1 gaya, tangghâl 2 gaya, tangghâl saghâmè' kata sadâ' mèrèng la, dhu. Marè nyècèl, yâ. Èngghi. Bâsaghi rèng bâ'-lambâ', Pa', compo' ta' patè rajâ. Compo' biyasa para tarètan, tapè odi'na barokah. Arapa? Orèng lambâ' ro ka orèng seppona enga' terros, Pa'. Barokah. Malem Jum'at, andi' napa rè? Kan ghedhâng, andi' bânnya' neng petarangan. Èngghi. Marè dâ' iyâ pas panen, apa, satu apa itu? Apa sè dâ' iyâ ro? Hah? Satondun, satondun. Èngghi. Mon orèng lambâ', mon ollè satondun, saparona ghibâ ka pasar, saparona ghibâ ka mosolla. Mon orèng satèya para tarètan, katebbhuk ka èjhuwâl. Dâunna èjhuwâl para tarètan. Apa polè ghedhâng tadâ' lobâr kabbhi para tarètan. Ta' mèlo sakalè bapa'na sè andi' petarangan ro. Bâsaghi rèng lambâ', Pa'. Èngghi. Satondun, satengngana sabâ' ka mosolla. Ghibâ pon. Iyâ ta' osa Al-Fatihah, ta' osa mènta tahlil, Pa', jhughun ghedhâng. Sabâ' ka langghâr, arè sodakon bapa', marè napa' pon, ta' osa Al-Fatihah ila ruhi, ta' osa. Arè sodakon bapa' ghulâ sè pon sobung omor, rèng lambâ' ro, Pa'. Asarowa'an, berri' ghedhâng. Èngghi. Dhâggi' bâdâ hasèl apa polè neng sabâ, berri' ka mosolla para tarètan. Barokah, arapa nyabbhung terros, Pa'. Orèng makèn adâ', ta' mèlo sakalè. Bhungkana èjhuwâl, ghedhângnga èjhuwâl, dâunna èjhuwâl para tarètan. Bâdâ rèng mènta ta' èberri', la mellè rè. Arè sanon sadhâjâ. Hi, la nèka. Orèng mon enga' ka orèng pon sobung omor, baik gurunya, apa polè ghuruna, bi' rèng seppona, para tarètan, qayyadallahu mani'tana bihi ba'da mautih, paghi' orèng sè odi' setelah kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, dan orang yang hidup setelah kita akan pastè bhâkal perhatian dâ' ka ghulâ bi' sampèyan. Empèyan segghut kèrèm Fatihah ka Kè Hamzah. Empèyan segghut kèrèm Fatihah ka rèng seppona. Empèyan segghut kèrèm Fatihah ka bhuju'na, ka orèng sè pon sobung omor, para tarètan. Paghi' giliran sampèyan sè sobung omor, bânnya' sè kèrèm Fatihah, Pa'. Ta' osa wasiyat ka ana'. "Cong, sènga', Cong, mon bapa' matè, bâca Yasin bân malem, yâ. Tolès, tandhâ tangan. Rè, èfotokopi bi' engko' sabâ' neng bo'-tèbo'. Sènga' ta' maca." Parcoma mon sampèyan ta' maca, Pa'. Mon sampèyan terro èbâcaè bi' ana'na, terro èkèrèmè bi' ana'na, terro èkèrèmè bi' na' potona, para tarètan, bân arè molaè dhâggi', rè, molaè beddhuk solat dhuhur dhâggi'. Sè segghut kèrèm Fatihah ka rèng seppona. Ziyaroè kobhurrâ ro, Pa'. Sampèyan ta-bârâta Wali Limo napa' kabbhi urunan. Èngghi, ka Kè Hamid Pasuruan napa' terros bân Jum'at. Ka kèyaè nèka, Kè Habib nèka napa' malolo, para tarètan. Kadhâng kobhurrâ bapa'na èlang ta' tao. Tar ka kobhurân, bâh. Ra-kèra ana' tanya, "Pa', dimma kobhurrâ emba, Pa'?" "Ayo, ayo, neng anu ro, Cong, neng sebellana du-paddu neng tembok, paghâr neng dissa'." "Adâ' rè, Pa'." "Masa' tadâ'?" Èbâsaghi, "Adâ' ongghu èlang, para tarètan." Jhâ' ta' toman èziyaroè, yâ kagèsèr èlang maèsna la, para tarètan. Kentara, Pa'. Hi, mangkana mon bisa pola bâdâ ketua rombongan dinna' rè, mon li-wali rowa, èngghi. Mon bisa paènga' jamaah ro, sebelum kita besok ke Wali Songo, sebelum kita besok ke Solo, sebelum kita besok ke, napa, ziarah ke Madura, saya harap semua jamaah entar ka kobhurrâ bapa'na kadâ'. Ziyaroè bapa'na kadâ', entar ka Madhurâ napa', sebellana tembok ta' èkentarè, la korang ajhâr ongghu. Sebellum entar ka Hol Solo, kentarè kadâ' bapa'na. Nyarè ridhona bapa'na kadâ', para tarètan. Kèrèm Fatihah bapa'na, jhâu pa' napa'. Hi, kobhurrâ bapa' ta' anu sakalè. Kobhurrâ embu' ta' entar sakalè. Nah, nèka para tarètan. Kemudian, Pa', sè nomer terakhir, èngghi. Sèyang ghâllu mon bânnya' ghâllu, Pa'. Yâ, Muslim sibuk para tarètan. Sè terakhir, Pa', ghulâ bi' sampèyan nèka selain mengingat orang yang meninggal, mengingat mati, Sè terakhir, napa, mengingat orang yang mati, mengingat orang yang meninggal. Sè terakhir jhughân mengingat kematian, dzikrul maut. Kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, sapa'a bhâi orèngnga, apapun status sosialnya, akan mengalami yang namanya kematian, Pak. Arè kodhu èpersiapaghi, karna mon la dâteng sè nyaman matè rè ta' nampèk sapa. Habib, kiyaè, rèng biyasa, tanè, malèng, apa'a bhâi matè, Pak. Ghi. Nèka sè bahaya, èngghi mon matèn bhâghus saè. Èngghi. Orèng sè èkatako' sareng para auliya nèka akhir omorna sè palèng tako', para tarètan. Meninggal dalam kabâdâ'ân napa? Arè sè palèng katako', Pak. Ghi, kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ kèng malar moghâ husnul khotimah kabbhi. Amin, Allahumma. Bânnya' orèng sè molaè ghi' kana' ibâdâ, para tarètan, ketika dâteng menjelang ajal menjemput, èdhâbu iman sareng Allah Ta'ala, matè ta' nyambi iman. Juga tidak sedikit orèng, napa nyamana, meller, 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 para' matèya èberri' taufik, berri' hidayah bi' Allah, akhèrra matè husnul khotimah. Mangkana ta' ollè su'udzon bi' orèng. Jhâ' ngabâs orèng dâri segi dhâhir. Bâdâ orèng tokang mabu'. Jhâ' tèngghu orèngnga. Mon sè èkabâji' teppa'na mabu' tok. Setelah mabu', mungkin dia tobat, ètarèma bi' Allah. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' bân-sroban, Pak. Ghi. Lah, nèka sè èkatako', para tarètan. Sè èkatako' para auliya, sè èkatako' orèng soleh, ketika dâteng ajal, nèka tako' dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah indal maut. Rè sè èkatako', Pak. Kemudian apa yang akan terjadi è alam kobhur, rè sè èkatako', para tarètan. Ghi, kobhurân rè ko'-nako'en, Pak. Kan èngghi. Laguna bhâi teppa'na èghibâ kan laèn, ro, kan. La ilaha illallah, ko'-nako'e, para tarètan. Èngghi. Èpamaso', mangkana lambâ' bâdâ rèng soghi, Pak. Dâri tako'en soghi rèya. Soghi tapè soleh. Ghi. Mangkana orèng mon soghi soleh, aro harta yang paling saè mon kadhi orèng sè soleh. Karena bisa manfaat. Lambâ' bâdâ orèng soghi, para tarètan. Ketika orang tersebut sudah sepuh, abâ' la ta' nyaman kabbhi, èngghi. Napa nyamana? Ana'-ana'na èojhâng kabbhi, Pak. Ana' sè bâdâ jhâu èojhâng. Arè Sennèn kabbhi kacompo' penting. Dâteng kabbhi ana'na. Ngoca' bapa' rè, "Cong, engko' rè nga' sè matèya la, Cong. Soko ngoronyo, kopèng la ta' patè ngèdhing, kopok, èlong la ta' patè." Bânnè corona, kèng la towa, èngghi. Napa' dinna' corona, napa'? Adâ', Pak, èngghi. Kèng vaksin napa' dinna', èngghi. Arè marè vaksin, arè sè palèng adâ', arè. Lah, nèka para tarètan, napa nyamana? Ana' sè partama èkoca', "Cong, engko' dhâggi' mon matè, tako' mon ghi' partama maso', Cong. Kancaè 40 arè bhâi." Can sè ana', "Dhigghâl alè' bhâi, Bah. Alè' bhâi." Ca'èpon sè bapa', "Mon ngancaè engko' 40 arè bâdâ kobhurân, tang dhunnya saparo ro kala'." Kala' satèya. Sè endâ' ngancaè sèngko'. Ana' partama ta' poron, kedua adâ' sè poron, Pak. Kabbhi adâ' sè poron, dhigghâl la, masè ta' ollè dhunnyana ta' apa-apa. Tako' ghemmet kèya maso' kobhurân dhâggi' iyâ mon salamet. Ana' adâ' sè poron, entar ka ghorobah, majhâdhi' sapopo. Adâ' sè poron kèya. Akhèrra èomommaghi, Pak, sabâ' ka sar-pasar, sabâ' sar Wonorejo, sabâ' sar Purwosari. Sapana orèng sè terro ollè dhunnyana Haji Fulan bin Fulan saparo, diharap menghubungi fulan-fulan. Dengan syarat, dengan syarat kènè', Pak. Kan biyasa orèng makkèn, ro. Iklan parajâ, syaratnya nè'-kènè' bâdâ bâbâ. Dengan syarat ngancaè bâdâ kobhurân 40 arè. Orèng Kendhâng lèbât arèya, Ustad. Ngghi. Apa rè, èabâsaghi ollè dhunnyana Haji Fulan bin Fulan, palèng soghi sa-Pasuruan. Wuh, noro'a kah, èbâca syaratna. Dâ, ngancaè neng kobhurân 40 arè. Nèka lèbât, Pak, WhatsApp. Ngghi. Apa? Wah, apa? Ngancaè neng kobhurân, ta' poron kèya, Banser, Pak. Akhèr lèbât orèng ro polè, para tarètan. Nyambi kapak. Èabâsaghi apa rè? Sayembara. Orèng sè Ngancaè Haji Fulan ollè dhunnyana saparo. Engko' bhâi rè la. Noro' ka? Engko' ta' andi' roma, ta' andi' kalowarga, ta' andi' na' binè, adâ' tangghungan. Noro' bhâi, pola bhâjjhrâ. Ghi, mon la matè ta' apa-apa jhâ' la odi' yâ nga' rèya dina pola bhâjjhrâ, ca'èpon. Akhèr èdâtengngè para tarètan compo'na. Èdâtengngè. Setelah didatengi, ngoca', "Ji, ghulâ poron, Ji." "Bâ iyâ dântè' engko' ghi' odi' dhâggi' mon matè dâ' enna' bâ'na." Ghi pon, ètolès, Pa', perjanjian. Ollè 2 mènggu pengumuman para tarètan. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Wah, man-kamman, Pa', jhâ' orèng soleh, orèng soghi sala. Akhèr rabu. Orèng sè jhânjhi karo rabu. Setelah dimandikan, dikafani, disolati, kobhurrâ èsiapaghi, Pa'. Kobhurrâ ghâbây sè almarhum rèya, ya 2 kali 1. Èngghi. Neng dinna' kan padâ, Pa', 2 kali 1. Masa' polana soghi pas lapangan dâ' èbukka'a. Enten 2 kali 1. Sabellana 3 kali 3. Ghâbây sapa? Ghâbây orèng sè nganca'na. Ya, mon 2 kali 1 kèya kan berangkat bhâreng bâ'-duwâ'ân rè, Pa'. 3 kali 3. Bân jhâ' ongghuwân bâdâ neng kètab rè carèta rè, Pa'. Ghulâ ngèdhing dâri ghuru ghulâ, Al Habib Segaf bin Hasan Baharun. Èbukka' para tarètan. Marè nèka, Pa'. Èsiapaghi, èpamaso' jasad nèka. Sè sèttong èsiapaghi bâdâ karpètta neng dâlem. Bâdâ roti. Hi. Roti, Pa'. Rèng Arab ngakana roti. Mon rèng Indonesia, masè roti abi' sapikep adâ' nasèna, ta' kèra ngoca' sarapan, jhâ'. Embiyan rè sè rabu, dhâggi' pas aberri' roti malolo bi' Gus Tamim, aberri' roti, pokès, jhâjhân rèya, jhâjhân rowa, tanyaè, "Marè sarapan?" "Durung, Bib." "Bo ghellâ' pokès abi' tello pèrèng, ro?" "Kan pokès, Bib. Bânnè nasè'." Marè nèka para tarètan, akhèr èpamaso', ètanyaè, "Siap, bân?" "Siap." Pamaso', Pa', ka kobhurân. Jenazah dimasukkan, orang ini juga dimasukkan kuburan. Tapi duduk, bâdâ korsèna, bâdâ karpet, tatoju' neng karpet, bâdâ rotina, bâdâ aèng ghâbây ngènom. Ampon ètotop, talqin, marè talqin sè rèya, ta' ètotop tana, langsung, Pa', ya berangkat para tarètan. Ya èberri' papan dâ' iyâ, rata, topoè tana saghuni' è attassa. Al-muhim petteng. Petteng, pon. Èngghi. Marè dâ' iyâ para tarètan, ta' abit, ketika sudah orang yang talqin pulang, malaèkat duwâ' dâteng, Pa'. Langsung dâteng ka orèng sè ju'-toju'. Orèng sè nyarè rejekkè rowa, sè nyambi kapak. Kapakka èghibâ, Pa'. "Weh, sapa bâ'na?" Takerjhât. "Ghulâ anu malaèkat ngancaè nèka." "Embiyan malaèkat?" "Iyâ." "Ngano apa bân bâdâ dinna'?" "Ghulâ ngancaè nèka noro' sayembara ghulâ." "Sayembara apa?" Malaèkat ro adâ' sè, "Ngano apa bâ'na?" Adâ' sè dâ' iyâ, Pa', kerreng kabbhi para tarètan malaèkat ro. Ghi, polana sè raddhin, biyan, Bu, engko' raddhin, dhâggi' katemmo malaèkat. Malaèkat akhèrra nyentak. Can sapa? Ghi, tokang nyentak malaèkat nèka, Pa'. Ghi. Apa rowa? Arèya. Iyâ. Kapak rè malaèkat. Ghâbây apa? Ghâbây lako. Akhèr ngoca', "Malaèkat, bânnè ghulâ jenazana, rowa jenazana." Ro sè rowa. "Iyâ, tao. Bâ mon urusan alam kobhur, marè pon Mungkar Nakir, kan ta' kennalè orèng nèka, Pa'. Orèng nèka kan neng-enneng bhâreng, tapè bhidhâ alam. Sè rèya alam dhunnya, sè rèya alam kobhur, urusan bi' malaèkat, marè rè pon Mungkar Nakir, ta' kennalè sè rèya." Ghi, akhèrra ètanyaè, "Ghâbây apa kapak ro?" "Ghâbây lako." "Ollè dimma kapak?" Tanyaè terros, Pa'. Sampè' malem, sampè' sarèn, ngèddhâ. Ghi, besoknya hari kedua, hari ketiga, hari ke-39 pagghun ètanyaè. Ghi, sampè' arè 40 ètanyaè, para tarètan. Sè nyaman kapak ro ghi' ta' marè 40 arè, Pa', rut-urutna, Pa'. Akhèrra para tarètan, hari ke-40 rèng-orèng apolong sadhâjâ rèng kampong, Pa'. Ghi, terro onènga bârâmma kabhâr èddi ro sè bâri' rowa. Bâ' salamet èddi rowa. He? Akhèrra èbungkar, ta' onèng èddina ghi' odi'. Tapè para tarètan èddi ro kapan maso' lambâ' celleng, cè' celleng, Pa'. 40 arè apolong malaèkat andi' ora' potè. Bânnè potè, pocet. Kalowar. Orèng sakampong dhudhi, salamet dhâddhi miliarder satèya bândhi, soghi dhi, ollè dhunnyana ajhi rowa saparo jhi. Arak-orakan kabbhi rèng-orèng, "Salamet, salamet," eddina ta' aghellâ', ta' senneng sakalè. Ètolong, ongghâ ngacer buru, Pa'. Bo, di, dinna' di, tanda tangan kadâ' di, iyâ, dhunnyana saparo. Apa dhunnya saparo? Rè urusan kapak, rè. Sampè' ghellâ' ghi' ta' marè, rè, pabi' ro dhunnya, ro. Dinah engko' dhâddhi rèng biyasa bhâi. Arèya para tarètan, è neng kobhurân, Pa', akan kita alami. Mangkana sènga' kaulâ bi' sampèyan, nga'-kènga'è nèka. Silahkan Anda bekerja, tapi jangan lupa kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan sampèyan lako, jhâ' sampè' tap-natap hukukul adami. Silakan sampèyan lako, jhâ' sampè' putus tali silaturahmi. Enga', kaulâ bi' sampèyan ghun sakejjhâ' bâdâ dhunnya rè, para tarètan. Hi, sè palèng katako' nèka, Pa'. Mangkana, torè kaulâ bi' sampèyan nèka pabânnya' malaksanakan ketaatan. Pabânnya' malaksanakan kebaikan. Ghi pasenneng rabu-rabu pamajlis enga' mangkèn èpasenneng, para tarètan. Karena napa? Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang nanti akan mati dalam keadaan apa yang paling banyak dilakukan ketika hidup. Mon empèyan senneng kabhâghusân, insyaallah ta' jhâu dâri kabhâghusân matèna. Tapè wal iyadzubillah, mon pas senneng ta' bhârâng sè ta' saè, para tarètan, sènga', dhâbuna Habib Abdullah Haddad, "Kullu syai'in tuhibbu an ya'tiyakal maut wa anta fih falzamuh." Setiap sesuatu yang kamu seneng mati dalam keadaan itu, falzamuh, lakonè terros. Empèyan senneng ta' senneng mon matè teppa'na maca Qur'an, Pa'? Hah? Maca Qur'an, matè. Èomomaghi lebur, sè ngomomaghi semangat. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak To dari Karang Mengga meninggal dalam keadaan baca Qur'an." Waduh, èsebbhârraghi neng medsos, neng dimma, Pa'. Senneng, sè ngomomaghi senneng. Matèna bhâghus. Èngghi. Tapè wal iyadzubillah, tatangghâ empèyan matè, Pa', neng Tretes. Teppa'na agulat, para tarètan. Èngghi. Dâremma sampèyan, tah, bâ'na la sè ngomomaghi, enjâ', enjâ', bâ'na bhâi la, adâ', para tarètan. Èngghi, la nèka, Pa'. Èngghi, dhâbuna Habib Abdullah Haddad, "Setiap amal yang kamu seneng mati dalam keadaan itu, terrosaghi." Maca Qur'an, mon matè teppa'na maca Qur'an, senneng ta' senneng? Terrosaghi, Pa'. Teppa'na ngajhi, dâteng ka hol. Pas ngarè-arè pas bâdâ sè matè, saompamana lèma'an, saompama, yâ. Pola sè dâ'-adâ' kabbhi rè, tong, duwâ', tello', empa', lèma', pas matè kabbhi rè, saompama. Paya. Kan lebur. Oh, matè. Tapè ajhâ', malah moghâ lanjhâng omor, ghi' dâ-ngodâ rè. Matè teppa'na hol. Lebur, para tarètan. Èsebbhut, insyaallah bân taon tenoro' Fatihana. Marè Kè Hamzah, dâ' ka arwah lèma'an sè matè neng dinna' ro Al-Fatihah. Dâ' iyâ, para tarètan. Kemudian, para tarètan, setiap amal, "Wa kullu amalin la tuhibbu an ya'tiyakal maut wa anta alaih fatruku." Setiap amal yang kamu tidak senang ketika mati dalam keadaan itu, fatruku, jauhin. Ngèco' pao matè, senneng ta' senneng, empèyan? Ngala' pao, ongghâ, para tarètan, bânnè paon sè ghâggâr bi' kan bhungana, Pa'. Matè, Pa'. Masè bapa'na ta' kèra ngakonè mon rowa ana'na. Ana'na matè ngèco' pao, entar ka Samsat Pasuruan, ngurus sorat. Ètanyaè, "Dâri dimma, Bânjong?" "Dâri dimma, Pa'?" "Karang Mengga." "Bâ dimmana bâri' sè matè ngèco' pao rowa?" Padahal rè bapa'na, oh, tèmor, ah. Ta' ngakonè mon ana'na, para tarètan. Todus, Pa'. Lah, itu. Setiap kematian yang kamu dalam keadaan itu dan kamu tidak senang, jhâ' lakonè la, Pa'. Èngghi. Nah, nèka para tarètan, malar moghâ sadhâjâ sè rabu ollè barokah Kè Hamzah, dan mudah-mudahan beliau almarhum diampuni, ditinggikan derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, èangka' dârâjhâddhâ, ètarèma sadhâjâ kabhâghusânna, bân sadhâjâ morèd-morèdda malar moghâ dhâddhi morèd-morèd sè manfaat, keturunan beliau, wabil khusus Gus Tamim, mudah-mudahan diberikan kesehatan, fi sihha wal afiyah, fi taatillah. Malar moghâ sadhâjâ kesusahan kita semua yang hadir diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan anak-anak kita semuanya dijadikan anak-anak yang soleh, solehah, ala hadhihi niyah wa kulli niyatin solehah, wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Nèka bisaos pamator dhâri abdhina, korang lebbina nyo'on pangapora sè bânnya'. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.